Ci lo̱c kɔn tɛth kä cikɛ gɔw mal thiaŋ can da̱r kɛ run waŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ci gööl wek kä Nuer.TV family gua̱n diaal kɔn a tɛnɛ kɔn diaal tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bä ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ walɛ kɛ cäŋ kä 21 kä pay bä däk pän ruɔ̱n ba dɔr da̱r rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱r rɛw wi̱cdɛ dhieec. Nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔɔp pan bä raar ɛn täämɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti naath kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ ti kɔn la rɛy dhɔaaran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛŋot kan wä rɛy lär kɔn jiɔ yɛn diaal wä luaŋ kɔ bia kɛ share kä bia likes bia kɛ ŋun kɛ kui̱ kɔ bi channel an bɛ kulɛ buɔ̱m kä bi nɛy tin kɔn kula ji̱ Facebook tin kɔn ca kɔn kam pecɛ kɛn. Ba kulɛ ŋa̱c wä kɛ kɔn busy kä mi lat kɔn a liŋ kɔn a wanɛ rɛy lär kɔn bia liŋ ɛn walɛ. Ɛn ɣöö tin diaal a bi ben nhiam kɛ nhiam ɛn walɛ duŋ gan kɔn tɛ lar yɛ pan ɛn ɣöö jɛn canɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk kam dhɔaar mi cɔal kɛ Nadapal wädiɛn, gaat ɛ tɔ̱ jɛ kɛ Kakuma refugee camp. Wakä gaat kɔn iti naath ala wee jɛn cikɛ jiɛn kɛ gaat ci mandiɛn yiëëdiɛn jiɛn kɛ kɔr run mëëdan ɛ ci wä. Ɛn gua̱th ɛmɔ ci gua̱ndiɛn cɛ ku ca̱r ɛn wee jɛn puɔ̱nydɛ mi ci tëk ɛnan tekä Kakuma mi cɛ bɛc cɛ kuɛn kɛ ciekdädiɛn mi tɔt mi go̱o̱rɛ jɛ wä dee ku lɔ cieŋ kɛɛl kɛ gaat. Kɛ ɣöö ci tëk jiäk kä Kakuma refugee camp cɛ gaat ci kɛ moc kɛ ram mi naŋ kɛ ala wee kɛn cikɛ jiɛn kä Kakuma kä kɛn wäkɛ rɛy dhɔaar kä Juba. Wanɛn a wek kɛ kɛl a wek kɛn cikɛ dee thia̱a̱ŋ ni kɛ Juba wa ca gaat tɔ̱ ca ram mëëdan nɛ naŋ kɛ ca wä ciey ɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Murle ni kä ca gaat tɔ̱ ca kɛ naŋ. Ɛ mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ kä kɛl mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ ɣän ɣöö jɛn ci gaat tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn ɛ tämɛ cikɛ bath jɛn ka ca lar ɣöö ka̱n kɛn a duŋdɛ ɣöö jɛn ca kɛ naŋ ɛ Murle ni. Ɛ jɛn ɛ jiɔ yɛ pan ɛn ɣöö tɛkɛ mi a tuɔɔk ni mi go̱o̱r ni yɛ go̱o̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ ba jɛ luɔc yɛ luɔ̱nyɛ jɔk ɣöö jɛn cia tekɛ li̱eŋ thi̱n pan. Jɛn mi ci tuɔɔk nɔmɔ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn kam dhɔaar mi cɔal kɛ Kakuma refugee camp. Ma ley mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä family mɛ mi nan ci gaat ɛ tɔ̱ cikɛ bath kɛ ɣöö jɛn cɛ rɛm mi cikɛ bath kɛ ɣöö ka̱n kɛn jiɛɛk ɣöö kɛn ka wi̱nɛ. Ma ley mi di̱i̱t lɔ̱ŋ tɔ̱ kɔn diaal kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in ci gaat ɛ tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kä kɛ. Kä ma ley bä kä ram nan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ku gaat ku kɛ la naŋ kä Kakuma mɛ naŋ kɛ rɛy dhɔaaran kä Juba South Sudan. Mi luɔ̱n wä jɛn puɔ̱nydɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ kɔn diaal kɛɛr i̱ pärä nɔmɔ bäk nɛy raar kɔn Nuer.TV cakɛ ma ley lar family mɔ. Yɛn nɛy diaal kɔn a te kɛɛl kɛ gaat amanä nɛy diaal tin kɔn a la ji̱ maarä ga̱n ti Kuoth marä te kɛɛl kɛ kɛ gua̱n an tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee Kuoth a rial kä bä la wä dee kä jiäk ŋuɔ̱t dee cuanɛ ɣöp cuanɛ jɛ luth ŋuɔ̱t Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ. Mi luɔ̱n wä jɛn pa̱nykiɛn bä wä ca kä naŋ a jɛ bɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee luɔ̱n wä bä dee cua jɛ riaw diɛn dɔ̱ŋ dee nɛ kɛ nyɔk mi jɛ kɔn a nɔmɔ jɛn ɛn bi ben ɛn walɛ. Kɛ nhiam kä go̱o̱r ni jɛ wä ba luɔ̱c yɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ jɔw mi wëë kä nɛy diaal kɔn te kä Kakuma refugee camp tin kɔn kualɛ cɔl. Tin mi wëë kä kɔn ɛ kɔn te kui̱ yiër kɔbɛ si nɛy diaal kɔn te kä kui̱ yiër kɔbɛ si te kä tha̱a̱ŋ counties ti ca rɛy jɛ kä 16 counties la nyin Nuɛri. Ti luakä kä gaat ɛ kɛn tin kɔn ɛ cuc kä Kakuma refugee camp ci lɔcdɛ tɛth lɔ̱ŋ kä jiɔ yɛn diaal congratulation. Wiakä wä nhiam kɛ lat mi ciek kɛ lat ɛmɔ thil lat diɛn bi luäk ben kä jɛ. Luäk ɛ ben yɛn kä community dan ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tin diaal kɔn te kɔn thi̱n cikɛ la ti bɛy bɛy kä canɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ duŋdɛ ɣöö jɛn ca ruac bi päl. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee rial thi̱n kɛ kui̱ la̱t gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ la nööŋ kɛ nhial. La̱rä counties tin kɔn ci respond kä ca nɛɛkiɛn ca kä guilɛ kɛn la̱rä kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ɣöö yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn kän cop ŋuɔ̱t kɛ mi pɛthɛ. Ala ɣöö jɛn ɛ tämɛ duɔ̱ɔ̱r wɛɛ ni jiäk ɛlɔ̱ŋ. La̱rä ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t kɛɛliw kɔn nɛy ti kɔn ca lä Nuɛri tämɛ canɛ te nɛy ti canɛ lɔs kä Kakuma kɛ buɔth puɔ̱ny bath pa̱ny ti ca yɔ̱c kɛ buɔth. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä nɛy diaal tin kɔn dɔ̱ŋ kän nɛɛkiɛn kän kɛn kɛn ɛ guil guilɛ nɛɛkun kä jɛn ca jɛ lɛl counties ni. Kanɛ lɛl ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lɛl Nuer community ca lɛl kɛ counties ni. Mi luɔ̱n ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö ŋa̱c ji̱n county mɔ la ɣöö ki̱ni nɛ ɣöö ki̱ni kɛ guil biɛ cu ŋa̱c gɔaa ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kä nɛɛku mi wee tekɛ mi tuɔɔk run ci rɔɔdɛ bɛ bɛl kä ciɛ bɛ ɣöö kanɛ lar ji̱. Situation kä Kakuma refugee camp wee ni jiäk ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti kän ka̱p. Mi luɔ̱n ɣöö kuɔn nɛy tɔ̱ dee dan nɛ ca käp nɛy tɛ kɔn nɛ ci ka̱n kiɛn cikɛ ben ca da̱a̱k la nööŋ kɛ jɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba da̱a̱k. Jɛn tëë nan tekɛ thi̱n ɛn täämɛ. Ni ɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tin kɔn dɔ̱ŋ ka̱n ni guël bä nɛɛkiɛn bä. Ŋot ɛ still mi tɛkɛ mi tɔn mi ca jiɛ ɛ raandu la kɛn ɛ wä ba wä da̱a̱k kɛn. Wanɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn. Lanɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn kä Kakuma refugee camp kä banɛ kɛ guil kɛ mi gör kɛ ɣöö ba camɛ kɛn nɔmɔ kɛl mi bä lat nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔran kä Kakuma refugee camp. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ plan kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel mi wëë kä yɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Bol Mel cɛ plan ɛn ɣöö jɛn ba border nɛn tin kɔn cɔal kɛ i̱ Bul kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ ba moc kɛ dee ti bi te thi̱n ɛn ɛ lɔ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kam nɛn ti kɔn cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ tin thieek kɛ Bul ba kä moc kɛ dee. Ala ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö ba dee ba naŋ. Plan ɛmɔ jɛ lät nam Bol Mel mi dɔ̱ŋ diɛn bä go̱rɛ jɛ ba Bor ba rɛp kɛ dee. Mi lät Bol Mel mi ciek kɛn ɛmɛ ɣöö ca mal ca däk kɛ rɛy wec kä South Sudan yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɔr gua̱n diaal kɔn guɛy kɛ ɣöö jɛn dee Nuɔr tin kɔn dee ŋa̱l cop gua̱a̱mɛ dee kɛ cop thi̱n. Jɛn pua̱nykiɛn dee kɛ ŋa̱r yɛt jɛn go̱rɛ jɛ ba moc kɛ dee. Ɛ plan mi te thi̱n tämɛ kä Bol Mel wa cɛ gan Museveni cɛ order. Kä cɛ jiök gɔ̱a̱n ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba dee ba yi̱ŋ nööŋ kä South Sudan. Luni ɣöö plan ɛmɔ kä ɣöö Bol Mel jaa thi̱n yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a li̱eŋ gua̱a̱th ɛmɛ ram mi wec ɛ wä li̱eŋ a li̱eŋ ɛ kä ram mi ci go̱r ɣöö biɛ li̱eŋ bi ku biɛ kɛ biɛtdu. Mi te ni jɛn thi̱n ɣöö jɛn ɛ jɛn plan an ɛ jɛn next step ɛn te thi̱n ɛ tämɛ ɛn te lätdɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn mi wä nuɔ̱ɔ̱rä wä mi̱eerä ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö cɛ ɣöö cɛ thil mal kä South Sudan jɛn pua̱nykiɛn dɔ̱ŋ te tɛmɛ dee lat ɛ kɛn. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ likes mi liŋ yɛn jɔwdä. Yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö jɛn cä yɛ nɛn ɛ täämɛ kuɛ jɛ mi liŋ yɛn jɔwdä. Ruac ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö Bol Mel jakɛ plan mi lätdɛ wa ba dee ba rep kä Bor. Ba dee naŋ Bor kä jɛn ba ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ dee bɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ kam dhɔaar mi cɔal kɛ kam Buli kɛnɛ ja̱a̱ŋni kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ Warap. A wa cɛ ɣɔɔda mɔ cɛ yuɔr piny kä cɛ kam gan Museveni. Nɔmɔ ruac mi ca lat nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ŋni gi̱n ɛ go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ ti ni nɛy ti naath bia jɔw mɔ bia liŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ thiecni tin kɔn ci bɛ raar kɛ jɔw wee ca lat ɛ kuäär ni wä yɛt yɛn nɛy tin kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin ci yɔt kɛ telephone tin go̱r kɛ jɛ wee jɛn bi na ruac kɛ kui̱ Gat Machar ɛn wee jɛn Gat Machar ɛ tëkdɛ wee di Gat Machar ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wee jɛn cɛ pɛn ti dɛ nɛn tin kɔn ɛ la lo̱o̱k kɛ ti lo̱o̱k kɛ jɛn ni tekä dɛ ni wän. Mën ni ɣöö gua̱n an te thi̱n cɛ dee gɔaa wäni duŋdɛ wee jɛn tëkɛ. Mi go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tekɛ li̱eŋ kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te mi liep yɛn ɛ mëëdan mi liep yɛn ɛ mal thilɛ ɣöö mal kä South Sudan. Kä mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö Riek Machar i̱ kuäärun kä jɛn puɔ̱nydɛ dee yɛn puɔ̱nykun mi lɛ yɛn dee yɛn ɛ lat cuarɛ jɛ lɛ päl ɛ mi go̱r kɛ ɣöö wä thi̱n a kuɔ thi̱n thilɛ mi ba lɛ nyɔk kɛ mi kuɔ̱r kɛ ko̱ kɛn ci kɛn mal lo̱. Wur nan i̱ cual kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ nɛ kɛ ca mal ca lo̱ kɛn. A jɛn nan kualɛ läth ni Bol Mel wi̱i̱ nath kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ lät diaal bä kɛ lat kä South Sudan. Ruacɛ dan ɛ ca lat ɛ kuäär ni wä yɛt. A jɛn ganundɛ. Gat Machar gua̱n nan te thi̱n mi cäŋ gua̱a̱k ɛ puɔl puɔ̱nydɛ ɣöö dee raan dee te kä sijin rɛy duëël mi cɛ jäl thi̱n kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram mi duŋ di̱i̱t. Ŋot ɛ still tin diaal kɔn ca lat ɛ ɣöö yɛt ɛ kɛn gua̱thkiɛn yɛn ɛ kɔn ci ruac. Thil ma bä mɛ la̱r yɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ wɛɛt i̱ duŋdɛ ɣöö jɛn malɛ. Ja thi̱n gua̱n nan te thi̱n te tekä. Kä ruac nan ca plan ɛ ja̱a̱ŋ ca lar ɣöö bɛ tekä 100 years ci kɔn ɛ bä ŋa̱c ɣöö te tekä ciɛ cɛ li̱w. Ruac ɛmɔ ca lar ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö jɛn thilɛ mi ba lɛ kur kä thilɛ mi ba lɛ lip kä nyinkun diaal kɔn i̱ diw yɛn kɛ. Mi ti guɔ̱ɔ̱r mi ti nyuɔ̱ɔ̱r a thi̱n kä guiy jɛ ɣöö jɛn i̱ tɛm di luäŋ ɛ län mi go̱o̱ri. La ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min nyieth kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɣöö ciɛ man ni karɛ dueli kä ciɛ muɔrikun ka wi̱cara. Karɛ pi̱i̱ni tämɛ la ɣöö gaatkun diaal kɔn dap kɛn walɛ thiɛ bi te gaat i̱ thaar ti la dööth kɛ kui̱ kɛ ɣöö li̱w gaatkun rɛy pi̱i̱ni. Nɔmɔ tɛth lɔc kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk. A jɛn nan jakä kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ruac kɛ kɛ ruacni kɔn lat kɛ kɛn. Mi wä yɛn ɛ wä nhɔk ɣöö jɛn pa̱nykun bia däm ni munikä. Bi gaatkun bikɛ thuaarɛ yiëri ce̱tkɛ mi tekɛ rɛ yiëri kä bia ta̱a̱rɛ ku pa̱a̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi lɔni ɣöö thilɛ mi ba lɛ kur tin diaal kɔn ca mal dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Especially wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk ca mal ca dee kɛn mal ɛ liep yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ ɣöö mal. Mi lɔni ɣöö mal thilɛ jɛ ba yɛ lar thok ɣöö mal cɛ thil mal ca dee Kuɔl Manyaŋ Juk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Nɔmɔ jɛn an go̱r ɣöö ba lar yɛ ɣöö Gat Machar ruac te kɔn ɛ ca lat ɣöö yɛt yɛn i̱ diaal kɔn yɔt kɛ telephone go̱r yɛn ɣöö ba ba raar ba ba yɛ ba lar duɔ̱ɔ̱r kɛ thoŋ nuɛrä. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ ba lar jɛ yɛ ɣöö jɛn tekɛ te thi̱n Gat Machar mi ciek kɛ ɣöö nɛ ja ciek nɛ tɛr rɛy malä min te thi̱n kɛ malä ma tɔɔdɛ mɔ duŋdɛ ɣöö ram mi di̱t mi tekɛ rɛy duël cäŋ a raar cɛ yɛ nɛn gua̱n an te thi̱n ŋuɔ̱t ɛ still kɛn ti diaal kɔn ca lat ɣöö yɛt ɛ kɛn gua̱thkiɛn thil ba lar yɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ran bia ta̱a̱dɛ bia ku pa̱a̱r kiɛ bia tëkdɛ bia ku guiy. Kä min an a te thi̱n kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn luɔ̱c jɔwän walɛ la ɣöö cä bi jiɛny ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛn diaal nyɔk kɛ ma kuayɛ remind kɛ ɣöö jɛn i̱ yɔɔ bä pecdan ciɛ liŋ organization nan lät kɛ kui̱ gan kɔn organization ɛmɛ cuarɛ la diɛɛr ɛ ɣöö ɣän bä la ruac a jɛn i̱ ciaŋ. Thɔn-Med Organization jɛn cɛ lat mi gɔaa cɛ tuɔɔk lɔ̱ŋ ala ɣöö tämɛ kɛn gaat kɔn thɔaar wi̱i̱ pi̱i̱ni dhɔr mi cɔal kɛ Pangak jakä. Cia käth mi di̱i̱t cia kuany kɛ kui̱diɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö bä liŋdɛ ba cia guamɛ yɛn i̱ diaal kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ lɔcdu ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Bi Thɔn-Med Organization bi ɛ follow, bi pecdɛ bi ɛ follow kä mi ti kä wä bɛ thi̱i̱ tɛ mi dee luäŋ kɛ lätni. Käm ni yio̱w tɛn raar la ɣöö tämɛ tɛn ni ka kɔakä ni ɛ Thɔn-Med Organization. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuec cam wa duŋdɛ ɣöö dhɔran di̱tdɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö pua̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn cɔl i̱ ji̱ kuec cam wa ci ka luäk mi thil mi tɔn mi tekɛ yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ banɛ Thɔn-Med Organization banɛ jɔw follow kä pecdɛ kä kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te lɔcdu kɛ luäk. Thɔn-Med Organization cɛ käm mi gɔaa cɛ kuany kɛ kui̱ ni te kä Pangak kɛnɛ ji̱ Burbiey kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Kakuma refugee camp go̱rɛ jɔw bɛ lat kɛ kui̱diɛn. Ruac mɔ go̱rɛ jɛ ba ka̱m yɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä ba liŋ ɛmɔ tämɛ ba ciakä yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin wa thuɔ̱k kä news gua̱a̱th ɛmɛ ba ciakä yɛ. Bia wä follow liŋ Thɔn-Med bia kä bi yio̱o̱ku bikɛ yuɔr pec yio̱o̱ku ti $10 go̱rkɛ ni ji̱ $10. Mi ji̱ ram mi ti ku yiër yio̱o̱k ti $10 go̱rkɛ wä bikɛ pay kä Thɔn-Med Organization. Because bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn tin kɔn wuɔk kɛ kui̱ luäk nɛn kɔn ba kɔn luäk kɛn. Ba wal ba kä naŋ piny ɛ kɛn kä ba gaat tin kɔn in cuc kɛ kui̱ lok thia̱a̱cni kɛnɛ tɛni. Kä ma thur ti math kɛ pi̱ukiɛn ɛ kɛn kɛn kɛnɛ kuän in cam kɛ kɛn. Bi la gaat kɔn li̱w kam ni duɔ̱m ni jɛn cia liŋ ɔ tämɛ ɣöö ci kɔn tekɛ gaat ti ku kɔn kɛ lɔs kam ɛmɔ kɔ ji̱ tɛɛr ran ŋuan kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Murleni ka̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ wa ja ɣer kɛ nɛ Toposa ni la nɛy ti kɔn cal kɛ Toposa Kenya kɛnɛ nyin South Sudan. I̱ kɛn i̱ kɛ kɛn ba la wee ɣee i̱ kɛ ŋa̱n la wee jɛn jɛ lat kɛ duŋdɛ ɣöö gaat kɔn tëë cia liŋ pan ɛn ɣöö jɛn pa̱ny kɛn ci wä bath kam dhɔaar mi cɔal kɛ Jubɛ. Jiɛn yɛn Canada pal wädiɛn kä Jubɛ ca jɛ lar ɛ nɛy tin kɔn ci ben ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca naŋ ni kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl Murleni according to report nan ci nɛ nyɔk mi jɛ nɛ today. Ca lar kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kɛ naŋ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Murleni. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bɛ no̱ŋ yɛn walɛ ɛn ɣöö cuarɛ jɛ pär wee ɛn ɣöö nyimɔɔrun ɛ Mɛr Yaŋ Dɔ̱ Pal Waŋda gui̱c kä Bol Mel. Ca plan ɛmɔ cɛ lat ɛlɔ anytime soon, but känɛ ni pɛn thi̱n. Cɛ dee cɛ nyɔk kɛ mi cɛ order go̱rɛ jɛ ba Kambuli kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Warap ba jɛ moc kɛ dee. Kɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ ɣöö jɛn mi wä kɛn min gör kɛ ba lat mi wa wä lat ɛ kɛn. Mi wa wä lat ɛ kɛn, kɛn pa̱nykiɛn dee Nuääri dee kɛ ŋa̱l cop dhɔriɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö Bol Mel gaŋ kɛn gaatkiɛn ɛ kɛn. Kɛnɛ nɛɛkiɛn diaal ala ɣöö ɛn gua̱a̱m mi guɛc kɛ ɣöö dee Nuääri ŋa̱l cop thi̱n wa ba moc kɛ dee. Ruac ɛmɔ plan mi a lat kɛn a Bol Mel ɛ täämɛ. Ɛ jɛn an go̱r wa ba lar yɛ. Kuoth malä ti kɛɛl kɛ yɛn diaal pi̱th kɛ yɛn diaal banɛ wek kɛ mi banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱r ti wek kɛ ben tɔ̱. Oh, sorry, bä luny jɔw, sorry, sorry, I'm so sorry. Palä ŋa kä bä luny ni jɔw, bä luny jɔw. Ala wä gaat kɔn tin cɔal kɛ gaat Good County. Gaat Good County ti la student, sorry. Message mɛ, message mi ca ŋuni pan la ruiya, I don't know why, kä ca gɔ̱a̱r rɛy bɔ. Sorry, Good County, tin kɔn ti rɛy dhɔaran, dhɔr mi cɔal kɛ Kampala, Uganda, tekɛ kɛ inauguration, mi ba lat ɛ kɛn kɛ on 30th, cäŋ kä jɛ nan diɔk kä pay ɛn ba däk päth ni ci kɛn kuli ciöt, ɛn ɣöö lar kɛn ɛ wee yɛn Nuäär diaal ɛn te gua̱a̱th ɛmɔ, derɛ ben kä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ inauguration ɛmɔ, derɛ ben thi̱n. Inauguration ɛmɔ ɛ duŋ gan tin kɔn cɔal kɛ gaat duel gɔ̱a̱ri, gaat student tin kɔn ci wä duel gɔ̱rä, duel gɔ̱rä min di̱i̱t, kɛnɛ duel gɔ̱rä min tɔt, ɛn te däär, la duel gɔ̱rä min tɔt, ɛn wuɔt naath kä min di̱i̱t. Mi luni wä gaat ti kɔn te kä college, kɛnɛ gaat ti kɔn te kä university. Cikɛ kuany kɛ kua̱r kɛn kua̱r ɛ tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn go̱rɛ jɛ ba kɔ kam kam ni kiɛn ci nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ci youth tin kɔn kula youth dhɔaar mi cɔal kɛ Good County rɛy dhɔaaran kä Kampala, Uganda. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ni wee jɛn puɔ̱nydɛ den ɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn Nuäärä diaal kɔn te gua̱a̱th mi derɛ ben gua̱a̱th inauguration ɛn ɛmɔ kä bia kua̱rkun tin kɔn la gaat Good County tin ca ka̱m buɔ̱m kä ba gaat Good ba kɛ leader kɛn kɛ pi̱ek ɛnan ca ka̱m kä bia kä wä nɛn nɛmɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ni pan. I'm so sorry, yɛn nɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Guit, ci kɛn a lar ɣöö ba lar yɛ ɣöö cäŋ kä jɛ naan diɔ̱k kä pay ɛn ba däk puɔ̱nyni ɛ jɛn cäŋ inauguration ɛ diɛn ɛn ba lɛn inauguration. Ɛ rɛy dhɔaar kä Kampala, Uganda. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛn ba luɔc jɔw ba rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ wanɛ kä weekend kä mal. Ni diaal kɔn ɛn ba jal ba tuɔɔk kɛn ɛn täämɛ mɔ ni run bi Kuäär Yecu bɛ yɛ bo̱th bɛ yɛ naŋ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Mɔ luni ɣöö Kuoth mal ɛ te kɛɛl kä yɛ bɛ yɛn diaal gaŋ kä bɛ yɛ puɔth kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wek kɛ ben tɔ̱.